ya zamani. Muga muthikiria nubui. Wikugwata ugeni kiri mubango jwa Aria Utetheke. Aja tukaria jatwegie. Tuthomithanie. Tutarane. Na tugambanie. Na nkuruki, turume rwimbo. Nakupatana naye. Intuku cionthe cia kiumia kwambiria Jumatatu mwanka Juma. Kwambiria thaa 4 ciongwa mwanka thaa 7 cia kithaa. Ugwatanite na uni Kiki wa Mburugu. Nani ukambita Kiokora Phineas. Ugakurukirwa. Nikimwona joto majasho kulowa. Ibwega, tukwina mbere kwa twicokera kairi murigiri wa Meru TV, na twicokera masi, ndene ya mbica ya katuna, karatatini ga 12 ndene ya ngathiti ino. Ndiona National Assembly iria ya nyuma igwete kanyamu, igwete tunyamu, tubeca. Alafu yugitie yiririte Senate. Senate. Nikunenkeria. Ikunenkeria Senate niyo yugie rwiro ruu. You know, ntiye mbica cia katuni wa muntu ari burata uraga. I think bara bakaina mbere kwa bakigura ngathiti ino, bakaina mbere kwa bagitauragira bura, you know, bakerwa. Ngathiti ni ya Daily Nation, ni ya county news, nkona Nakuru MCA break into disputed hospital, engaging kiri bambite kwa bakigwatana bamba kenda barutha usafi ndeni ya macibitari. Nkona still Laikipia County. Nkona bakomba kwigua kwina women group investing in farming and peace. Bakwa bakigwatana, ikundi bibi bia ekuru, bakigwatana bambiria urimi. Nkona kinya county ya Lamu, government will spend 25 million to organize this year edition of the Lamu Cultural Festivals. Ibwega. Bakwa bakitumira 25 million. Pole, inu PM, Retirement planning, how to secure your future from today. Buria bumba kwina mbere kwigua ukisecure ruu rwaku kuma emunthi. Ndeto iria ciaritwe karatatini ga 15 au gatika mbere ciri kathumba iria ciri ndene ya ngathiti ino. Kumagaruka, ukaina mbere ukiguragira ngathiti ino murithiria. Yeah. Karatasini ka ndeni ya international news, kwina Sudan Army, RSF target groups fighting famine. Hey. Ngwitigia tu ndeto iria kathumba kathumba, waumagaruka wagura ngathiti ino, ukaina mbere kukibonagira cionthe ino, na nontu naku yaragwa tugagwira cionthe utiumba kwigurira ngathiti ino, umagaruka wigwatire ngathiti yaku kenga ukethomera cio, na ngwitigia ni tina bungi tu, akwenda ntugo imbega, kauthe ba gwitira ni Fatu Kazoki. Niunga kwenda ntugo imbega yuritharimo bia Murungu mwene inya, kauthe ni umbita wa Masintega. Oh, yeah. Yeah. The African princess. Tulianza zamani. Muga muthikiria nubui. Wikugwata ugeni kiri mubango jwa Aria Utetheke. Aja tukaria jatwegie. Tuthomithanie. Tutarane. Na tugambanie. Na nkuruki, turume rwimbo. Nakupatana naye. Intuku cionthe cia kiumia kwambiria Jumatatu mwanka Juma. Kwambiria thaa 4 ciongwa mwanka thaa 7 cia kithaa. Ugwatanite na uni Kiki wa Mburugu. Nani ukambita Kiokora Phineas. Ugakurukirwa. Nikimwona joto majasho kulowana, na data mazima mi mtoto. They still want more. The more them get it. Karibu sana ndene ya mubango wa Zion Maize, muthikiria wakwa wa Thiri FM, kameme gaku karia wendete muno. Some will even try to take Mubango uria ukwijagira ntuku cionthe cia kiumia kwambiriria Jumatatu mwanka Jumaa, ithene ria thaa 10 mwanka thaa 1 cia ugoro, bambitaga MC Tension. Ntuku ya Jumatatu, tukarithiria mantu na meditation time. About heart. Ntuku ya Jumaine, tuumba kwithira tugigucethera ndwimbo cia kuthathayia kirasta.